Rotino je planinsko selo smešteno na 1010 metri nadmorska visina na planinata Baba, oddalečeno 13 km od Bitola. Seloto graniči so nacionalni park Pelister i Voatarot se najzastapeni pasištata i obrabotljivo zemljište. Spored statistikata na Vasilka, Čov, Makedonija, etnografija i statistika od 1900 godina, vo Rotino živele 680 žiteli, site Makedonci. Spored popisu tvo 2002 godina vo seloto imalo 113 žiteli, broj koji danas je značitelno namalen. Kako i drugite sela, vo okolinata i selo Rotino dosta nastradalo za vremena Prvata svetska vojna, koga nastradal golem del od naseleni eto. Niz seloto teče Rotinska reka koja je pritokana rekata Šemnica, a posebna atrakcija predstavuva Rotinsko to jezero, smešteno jugozapadno vo blizina na seloto. Vo seloto se naogja crkvata Sveti Nikola i manastirot Sveti Ilija. Posebna atrakcija vo blizina na selo Rotino predstavuva tn. Rotinsko jezero.